Cov no yog cov uas tub sab es muaj npe li xwb kuv los qhia rau nej na, es nej sib cog mloog mus thiab. Thiab tsis tas li ntawd nej muab share mus kom txog kiag rau cov uas tub sab no na. Cov no xoj lawm yog Hmoob Nyab Laj ntau xwb os, es qhia ntawd rau nej paub. Es nej mloog kuv hais ob peb lo lus nram kawg no faj mus rau cov tub sab. Cov kwv txhiaj no kuv yeej paub hais tias yog kuv hais no na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv nyob rau saum huab cua saum no na. Es hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv yuav los faj ib qho clip es ib co lus no rau nej rau cov neeg tub sab na. Es cov duab kuv twb muab tso ntej lawm ces nej saib nej pom, nej yeej pom tias tshooj YouTube twg tshooj YouTube twg na. Es kuv yuav los hais rau cov neeg es tub sab thiab ntxhais sab es nyiag kuv cov kwv txhiaj coj mus tso rau lawv tshooj YouTube. Tos kiag kuv hais ib zaj yog zoo tsawv ntag ces muab nyiag rub kiag mus lawm, tos kiag kuv hais ib zaj zoo tsawv no ces muab nyiag rub kiag mus lawm no na. Es kuv los hais rau nej na, nej tseg kiag thiab nej tsum kiag os. Qhov kuv tsis hais nej no tsis tau txhais tias kuv tsis pom na, kuv yeej pom kawg tiam sis kuv ntev tas los ntev thiab xwb. Es kuv faj lus rau nej cov ua YouTube hais tias yog hais tias nej ua YouTube na, es nej lub xuab moom lub paj hlwb no na, yeej tsis muaj ib qho paj hlwb es yus yuav ua xab xam ntawm yus tus kheej yus lub tswv yim tuaj na. Ces tsis tas nej yuav ua YouTube na, ua YouTube no twb tsis tau nyiaj na, tsis tas nej yuav kub siab yuav mus nyiag luag tej li tso tas npaum li nej ko na. Es nej pom kiag luag hais ib zaj kwv txhiaj zoo ib zaj nkauj zoo xwb ces nej coj los tso rau tom nej tshooj. Ua li no mas kuv hais rau nej tias nws tsis zoo thiab nws tsis ncaj ncees na. Es yog tias nej leej twg pom no ces share mus kom txog rau cov tswv tshooj YouTube no. Es yog nej yuav tshem kuv cov kwv txhiaj ces tshem na, yog nej tsis tshem ces ib pliag nej tus YouTube tuag ces nej txhob hais tias o ces kuv mas siab phem thiab siab dub luaj, kuv twb ceeb toom rau nej ntej lawm. Yog nej leej twg yeej nyiam kuv hais kwv txhiaj tiag na, kuv lub npe Facebook kuv yeej qhia ntu rau nej hais tias kuv hu ua Maiv Vaj no ne yom. Es yog leej twg xav tau kuv kwv txhiaj na, hu kiag tuaj lossis yog thej message tuaj rau kuv thov kiag kuv tias o niam laus, kuv xav kom koj hais ib zaj kwv txhiaj pub rau kuv, koj puas kam? Kuv yeej kam kawg na. Kuv muaj peev xwm yuav hais ib zaj tshiab tshiab pub rau nej, tsis tas nej yuav tuaj nyiag kuv cov kuv tso hauv kuv tshooj YouTube pais tas li li no na. Thiab tsis tag li ntawd kuv faj ib lo lus rau peb cov ua YouTube na. Yog hais tias nej leej twg ua YouTube nej lub tswv yim yeej tsis duav nej lub xuab moom lub paj hlwb ntawm no li no ces nej tsis tas ua li os. Rau qhov tias nej ua nej tsuas tau nrhw yuav nyiag luag tej li tswv yim, nyiag luag tej li coj los tso rau hauv nej tshooj xwb ne yom. Ces nej tsis tas ua na, ua YouTube no tsis tau nyiaj, tsuas yog lam kev lam hlwb xwb na. Kuv li kuv tsis tau nyiaj tiam sis kuv kev lam hlwb xwb os, qhia ntawd rau nej paub. Es yog tias koj lub tswv yim no twb tsis duav koj lawm es koj yuav npav mus tos nyiag luag tej li xwb ces tsis cas pem koj yuav ua. Koj txawm hais tau zoo li cas los yog koj lub tswv yim thiab tawm ntawm koj tus kheej los lawm yog koj lub peev xwm lawm na. Es koj yuav hais li cas los nyob ntawm koj tus kheej, yog hauv koj lub paj hlwb los lawm na, nws zoo li ntawd na, es tsis tas koj yuav nyiag luag tej li na. Xom coob nej cov nyiag nyiag kuv cov kwv txhiaj yog cov Hmoob nyob sab Nyab Laj teb ntau na, cov no tsis tshua paub cai os, qhia ntawd rau nej na. Thiab tsis tas li ntawd, nej nyiag coj mus na, nej coj mus txiav dej nag nkawd lub ntsej muag sib hlub rau ntawd los zaj kwv txhiaj kuv yeej paub hais tias yog kuv hais. Ho nej nyiam coj mus rub ua ceev ceev tav tav lauv fav nim ntawd los kuv yeej paub hais tias yog kuv hais. Ho nej yuav nyiam coj mus nruab rau niag miv kab toog hais los kuv yeej paub hais tias zaj kwv txhiaj ntawd yog kuv hais no na. Es nej tsum tau taub li no na, tsis yog hais tias nej coj mus ua li ntawd ces kuv tsis paub. Kuv yog caub khoom, kuv yog tus tswv na, nej txawm coj mus ua li cas lawm los kuv yeej paub na, es kom nej to taub li ntawd no na. Es tsis txhob xav tias o nej coj mus hloov dua tshuab thiab coj mus hloov ntawd ces kuv txawm tuaj pom los kuv yeej tsis paub, kuv pom kawg, kuv paub kawg, tiam sis kuv tsis tau xav hais nej xwb. Thiab tsis tag li ntawd no, nej puas paub hais tias peb cov hais kwv txhiaj los ywj, cov ua nkauj ua paj suab seej los ywj na, ua ntej peb yuav hais tau ib zaj kwv txhiaj, peb lub tswv yim peb lub paj hlwb no yuav los hais tau ib zaj kwv txhiaj nws nyuaj npaum li cas thiab. Peb lauj zias peb lub sij hawm thiab peb npaj plaub tsib hnub mas peb mam li mus hais tau zaj kwv txhiaj ntawd coj los tso rau hauv peb tshooj YouTube. Ho cov lawv ua paj suab seej ib yam lawv qog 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 txoj nkauj ntawd lawv lub hlwb twb pas les tas tej thaum lawv twb qog tsis tau lawm, lawv mam li hu tau lawv tseem mus thaij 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 tiv no tiv nag tiv tshav mam li tau. Ces lawv tso kiag nej pom nej nyiam nej sim muab nyiag kiag pais tso tom nej tshooj lawm. Ua cas peb cov Hmoob no es yuav tsis kaub nab nws yuav kaub lam nkaus xwb mas. Yog yus pam xeeb ua tau YouTube lawm yuav tsum siv yus lub paj hlwb yus lub xuab moom yuav tsum siv es nim no khuam xam maj ntawd yus tus kheej los mus ua hos. Ho yog tias yus tsis muaj khuam xam maj ib qho me luag tus rau tes no li no ces tsis tas ua zoo dua li na, kuv hais ntawd rau nej na. Mas hnub no mus mas nej cov tuaj nyiag nyiag kuv cov kwv txhiaj thiab cov nkauj es kuv thov lawv es kuv hu ua si tso hauv Facebook thiab hauv YouTube, nej tseem muaj peev xwm nyiag rub pais rau tom nej tshooj tib si na. Ho kuv tej duab es kuv thaij xo zog hauv kuv Facebook nej tuaj pom los nej tseem muab nyiag coj mus tso rau tom nej cov YouTube es nim no nej hais tias cov no yog cov ntxhais es haib tshaj plaws na. Ua cas es nej cov no mas sov li na, nej lub paj hlwb ko yog ua li cas lawm? Peb cov hais kwv txhiaj no, peb cov hu nkauj no ua ntej peb yuav muaj ib lub tswv yim los ua tau qhov no, yuav tsum yog peb a loos khwb khwb peb thiaj hais tau thiab, yog peb a loos tsis khwb peb yeej hais tsis tau thiab na. Mas thov nej tsis txhob nyiag nyiag peb tej kwv txhiaj peb tej nkauj no coj mus tso rau tom nej cov YouTube thiab. Yog nej ho xav tau los nej yuav tsum hu kiag tuaj ncaj qha thov. Peb txaus siab hais pub rau nej, nej kuj yuav, peb tsis txaus siab hais pub rau nej, nej kuj pawv no xwb las. Ua neeg nyob ces kawg li no. Nej yuav tsum to taub li no na, es nej tos nrhw peb ua tau ces nej nyiag kiag, tos nrhw peb ua tau ces nej nyiag kiag. Peb ua tej no los yeej nyuaj nyuaj peb lauj zias lub sij hawm los xwb, peb yeej tsis khoom thiab na, peb tsis khoom yuav niaj hnub los nyob zaum es ua tej no, rau qhov tias ua tsis tau nyiaj, tsuas yog kev lam hlwb ntawm kuv tus kheej mas kev lam hlwb thiab. Tej thaum kuv xav tau tej qho tswv yim zoo zoo li ntawd ces kuv xav muab xov tooj coj los nias kaw kiag cia, es tsam ib chim tsis nco qab na, ces kuv xav muab tso rau hauv es tias qhov no mas yog li no, qhov no mas yog li no no xwb na. Thiab kuv tus neeg no na, kuv kawm tsis tau ib zaj kwv txhiaj qhov twg yuav los hais ib zaj kwv txhiaj kawm na. Kuv cov kwv txhiaj no yog tuaj saum kuv lub paj hlwb tuaj thiab tuaj hauv kuv lub siab thiab kuv lub tswv yim thiab kuv txoj kev xav es xab maim tiam 22 ntawm no xwb na. Ces kuv tsis paub tias yog nej nyiam los tsis nyiam, tiam sis mas txog txij nej nyiag tas li no ces kuv yeej paub tias nej yeej nyiam 50% thiab, yuav nto 100 thiab los kuj muaj thiab. Yog nej tsis nyiam mas nej tsis lam nyiag tas li, nej tsis tos nrhw kuv hais txoj tshiab nej yuav nyiag kiag no thiab na. Mas kuv qhia ntawd rau nej, tsis yog hais tias kuv los cem nej os, tiam sis kuv los hais kom nej nthuav nej lub tswv yim, nej nthuav nej lub paj hlwb, nej ua ntawm nej tus kheej los mus, nej ua ntawm nej ntiag tug los mus es luag teb chaws luag thiaj pom tias ob tug no nws muaj peev xwm nws hais tau ib qho li no, ob tug no nws ua tau ib zaj movie li no no na. Es nej tos nrhw mus nyiag luag tej li xwb na, nws puas yog los ntawm nej lub tswv yim thiab nws puas yog los ntawm nej lub paj hlwb los mas? Nej yuav tsum paub li no na. Mas peb cov ua YouTube no na, nyias yuav tsum paub paub nyias. Yog ua ntej koj xav tau lawv txoj kwv txhiaj los sis koj xav tau lawv ib yam khoom, koj yuav tsum hu xov tooj mus thov los sis koj tsum ntaus ntawv rau hauv qab tias, ob niam laus los yog tij laug, kuv nyiam koj txoj nkauj no, kuv nyiam koj txoj kwv txhiaj no heev, koj puas kam rau kuv tso thiab? Yog lawv kam koj mas tso, yog lawv tsis kam kuj tsum, khoom yog lawv tug yog lawv li ne, cov khoom yog lawv ne, yog lawv tsis kam ces kuj tsum xwb. Es nej pheej yuav nyiag nrhw peb tej kwv txhiaj peb tej nkauj no, nej puas paub tias cov ntxhais lawv ua nkauj, cov tub lawv ua nkauj na, lawv ua ib txoj no tas ob peb puas dollar thiab na. Ho peb cov hais kwv txhiaj no los peb mas yeej tseev tseev zam, kuv mas kuv tsis tshua thaj qhov peb no, ces kuv yeej nab xov li no ntau xwb na, ces kuv mas kuv tseev tsis tshua ntev os, hnav los kuv yeej hnav tej khaub ncaws ua teb xwb, tiam sis cov es lawv thaj thaj qhov peb na, tej no kom zoo zoo nkauj haib haib, hnav zam haib haib ntawd lawv tseev tsheej ib ob xuab moos thiaj tau na. Tseev tau los tseem nqa tej nyuag koob thaij, tseem nqa tej nyuag uas lauj kaub tes diav, tej nyuag caum caum no coj mus txawb mas tseem teeb thaj zoo li zoo, tseem mus nrhiav chaw. Tej hnub ntuj los los nag los yus tseem ntub nag, tej hnub es tshav kub kub los kub yus thiab mas yus thiaj hais tau na. Tsis yog tias peb yuav ua yooj yooj yim na, es qhia ntawd rau nej, es nej tseg kiag txij hnub no lawm tod qhov nyiag nyiag peb cov kwv txhiaj thiab nyiag nyiag peb cov nim no tub ntxhais uas lawv hu nkauj na, es coj mus tso rau tom nej cov YouTube na. Es nej leej twg pom kuv daim clip no ces kom tsij pab share thiab xa kiag mus kom txog rau cov niag uas ntsej muag YouTube hauv no, es cov niag tub sab thiab ntxhais sab hauv no na. Ces lawv cov ntsej muag YouTube thiab lawv cov es YouTube ces kuv twb muab tso ua ntej no rau nej saib, nej pom lawm hais tias tus hu li cas li cas. Tseem muaj coob tiam sis mas kuv tsis khoom mus tshawb es yuav coj los tso kom tas na, ces kuv tso cov no ua ntej. Yog tias nyob muaj caij nyoog no ces mam mus tshawb los tso kom tag. Muaj ib ob tug yog cov nav loob laus es nrov nrov npe nyob sab Meskas na, lawv tseem muaj peev xwm nyiag kuv cov kwv txhiaj 10 tawm zaj coj mus tso rau lawv tshooj YouTube. Nim no kuv mus saib tsis pom lawm, xyov yog kuv muaj fooj es tuag los tsis paub thiab. Mas qhia ntawd rau nej os, nej tshem tshem, nej tsis tshem kuv fooj nej tshooj niag YouTube tuag ces nej txhob tu siab, nej txhob tias kuv cais das thiab no, kuv twb cais di kawg, kuv twb qhia nej ua ntej na. Es faj cov lus no rau cov neeg tub sab nyob hauv tshooj YouTube no. Es hnub no kuv Nkauj Zuag Paj los ntsib nej li no xwb os, es peb mam sib ntsib dua, rau qhov tias kuv npau npau taws thiab kuv lub paj hlwb tsis tshua zoo na. No los ntsib nej no xwb, hais ntau ces xav ua lub miv khawb no ntaus neeg hauv no xwb na. Es li ntawd na, es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.